Long live. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. Long live, long live. We want Roman script. Roman script, Roman script. We want Roman script. Roman script, Roman script. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. Long live, long live. Specially chwng sara Tripura ni borok jotono si tongo. Chwng khe Roman script no demand. Bohut din dhore chini Roman script ni demand. Hingke taklai chini je major issue wngkha Roman script bai je Kokborok language no question paper no CBSE board o je Kokborok subject, o subject no Roman script ni poribote Bangla script bai borok khaikha. Aro chini kwbangma Kokborok swinai rok, chini rwng swrwngnai rok oro onek problem face wngkha. Hingke chwng bibhinno social media ni bisingtwi nukha, student rok swimaya question sheet no exam hall rogo berai kabui ma phaikha, amtwi khai chini abo major problem wngkha. Amo bagwi chwng semon bo khaijak ebong tabuk bo oboni kaisa part hisabe chwng tini oro khai tongo, Waiphang Julaibari Burakapa road o. Hingke chwng bobishoto bo chwng khai thangnai jodi chini demand success wngya wngkha. O movement chini indefinite. Joto din government chwngno sura khai riya sak, chwng obo indefinite, onirdisto kalni bagwi. Movement kaisa, movement ni kunu validity kwrwi, o dino thangwi thaknai hinwi. Kunu movement no abo chwng laibuma no nai naikha hwnkhe joto sai mano, 1 bosor, 2 bosor, 3 bosor, 4 bosor, 100 bosor phano wng mano. Joto din chini manthaino manya chwng abo chini movement jari tongo. Last o nini sinimung? Ang khe oro local ni Julaibari block committee ni chwng tini o Tiprasa community ni borok no main khe chwng tini TSF ebong chini TSF ni support o chwng joto nokhorlaikha. Ani mung Narayan Reang.